Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman. Sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob. Ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan. Namamatean mina ang padusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan. Asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran. Kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami. Ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. pamibi sa Hobeleo, amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong akit, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kang banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kang banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya, magbago sa mo, na dai kami mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi, kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kang katabuhan, asin kang bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kang Jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kang paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po muna. Isabay manyato sa satuyang mga pamibi asin sa laog kainig Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan ni Mrs. Gemma Alcantara-Lieva and family. Pasasalamat man ni Jose Pinelius and family. Cristina P. Pago and family. Maribic Micalier and family, Ray and Lilia Florano and family. Special intention ni Mark Asinichoy. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Pope Francis. Para man sa Laudate. Para man sa kalag ni Charlemagne Joseph. Kahagada ni Carlo Magno M. Diaz and family. Para sa kalag ni Carlos, ni Dedet Yanson and children. Para sa kalag ni Gloria, kang Murillo family, para sa kalag ni Yumeriano, kang Akendi family, asin para sa gabos na kalag ni Mario Basilieva and family. Siringman para sa kalag ni Josepina, Ismael, Jo Marie, asin sa gabos na kalag, kang Banyadera and Vergara family. Para sa kalag ni Leong Bart, kagada ni Mr. and Mrs. Laynam Jr. and family. Chodolfo and Rodita, kang Ala family. Roy Randolph, ni Biol Bernal. Siringman sa kalag ni Arne, kahagada ni Christy Abanyo. Para sa gabos na kalag ni Christina B. Pago and family.
para sa gabos na kalag. Siringman sa kalag ni Marisa, Lourdes, asin ni Jose, kahagadan ni Maribik, Micalier and family. Para sa kalag ni Richelda, kahagadan kang Toledo family. Para sa kalag ni Emma, Oscar Sr., kang Dison family. Para man sa kalag ni Iluminada ni Agapito, asin kang gabos na kalag sa purgatorio. Diyos maray na aga sa indo gabos mga tugang. Ngunyan, iyo ang ikaduhang Domingo kang Paskwa kang pagkabuhay liwat. Ngunyan na Domingo sa tuyang ginigiromdom, ang Domingo ni Diyos nang napagkaherap, ang pagkabuhay liwat kang kagurangnan. Nagpapahiling kan sa iyang kapangyarihan, laban sa karatan asin kagadanan. Sa liturhiya ngunyan, pinapahiling sa to ang balaog kang pagkaherak asin pagkamuot, kang Diyos sa satuya, hulikan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Siring kitumas, lugoda ikita magduwa-duwa sa pagtubod sa Diyos, kundi ipahiling niya to na kita may pagsarig asin tiwala sa Diyos na satong pinapahayag sa satong pagtiripon ngunyan. Banwaan ng Diyos ang mamamayukan sa tuyang Santa Misa, iyo sa Reverend Father Francis Binaya. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa nagsusupay na pagkabuot, ng Diyos sa sanuyang banwan. Siya nagpili at nagapot, pinagkalingon niya sa buhay na manan. Pagbigkot sa katawuhan,
pagmahimod na surugon ni sa tuyang Diyos. Madyasin magpasalamat sa kakurangan sa pagpadarang mga magagaraman, magpadagos kang pagtubos sa Diyos, ikapagpalangin pagkamuon din sa tuyang Diyos. Ikapagpalangin pagkamuon din sa tuyang Diyos. Punin niya ito ang selebrasyon sa ngaran kanama, kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos sa sinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugapos. Asin sa imong espiritu. Ikaduwang Domingo, kan panahonin pagkabuhay liwat. Siring man, ang Domingong ini, inaapod niya itong Domingo kan Diyos noon na pagkaherak. Hagado niya to sa mahal na Diyos, na lugod padagos buksanan sa tuyang mga puso, siring na akuon ang sayang pagkaherak. Mamatean ang sayang pagampon, siring man ihiras niya to ang pagkaherak sa satuyang kapwa. Ngunyan mga tugang, tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon sa tuya pong rumdumon ang mga pagkakataon na day kita naherak asin nagtumang kita sa pagkamuot sa kapwa, sa mahal na Diyos, asin sa satong sadiri. Maghagad kita nin kapatawaran asinin kusog. Sa kapakumbabaan, kan sa tuyang mga puso, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tuga, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuyang mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkorang. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kainasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Inuumawi ka, inurukyawi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka, nakula mo,
kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun. Diyos Amang makakamhan, kagurang na aking butong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaman, kaheraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaman, ako ang sa mo pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro, kalanggaw. Jesu Cristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nindeng sagkod na pagkaherak, ika na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan na pinabanal para sa imo sa tabang mismo kan Fiesta Pascual. Patalubua ang biyaya na itinaumo, tanganing ang gabos makasabot kan maninigong dunong, nahuli ka ini sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, nagmunda giraray sa kalag, tinubos kan dugo. Huli ka Jesucristong kagurang ninyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa inot na babasahon, pinapahiling kung paano naging mga instrumento kang Diyos ang mga apostol sa pagibo nin mga ngangalasan, asin pagpaumay sa mga may hilang. Ang gibong karahayan na ini, iyo ang minataong kusog sa pagtubod kan mga tawo. Ipinapahayag man na ang kapangyarihang kang Diyos, padagos na may nahiro, sa paagi kan sa iyang simbahan, tanganing darahon ang karahayan asin paglaom sa kinaban. Hinanyugon po niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro kan mga apostoles. Kadakol na milagro sa kangangalasan ang ginibo sa mga tao kan mga apostol. Ang gabos na paratubod, nagtiripon duman sa balkon ni Solomon. Mayo nin saro sa mga bakong paratubod ang nangahas makaiba sa inda. Maski iginagalang sinda kan mga tao, urog na nagdakol ang mga nagturubod sa kagurangnan, mga lalaki asin mga babae. Huli kay ni ang mga naghehelang, dinara sa mga tinampo, asin ibinuktak sa mga higdaan sa kabanig. Tanghaning pag-agi ni Pedro, malindungan man lamang kan sa iyang anino, an ibang sa inda. Nagabot man ang kadakol na tawo, hali sa mga banwaan, sa palibot kan Israel. Dara ang mga naghehelang, asin ang may mga maraot na espiritu, na umayan sinda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pasalamat sa kagurangnan, hulita siya
marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagod pa man. Magpasalamat sa kagurangan, hulita siya marahayon, daan sa iyang pagkaherap, sagod pa man. Magsabi ang banwa ni Israel, andanay niyang pagkamuot, mayonin kasaguran. Magsabi ang mga padi nin Diyos, andanay niyang pagkamuot, mayonin kasaguran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, andanay niyang pagkamuot, mayonin kasaguran. Magpasalamat sa kagurangan, hulita siya marahayon, daan sa iyang pagkaherap, sagod pa man. Sinalakay ninda ako, asin sa indang nadadaog, alagad tinabangan ako nin kagurangnan. An kagurangnan, iyo ang sakong kusog asin awit, siya ang sakong naging kaligtasan. Danguga, an maogmang kinurahaw nin kapangganahan, sa mga tolda kan mga matanos. An kapangyarihan nin kagurangnan, an nagibo kaini. Magpasalamat sa kagurangan, hulita siya marahayon, daan sa iyang pagkaherap, sagod pa man. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, iyo ang naging patugmada na gapo. Gibuin inin kagurangnan, iyan sarong ngangalasan sa satong paghiling. Iyo ini an aldaw na ginibonin kagurangnan. Mag-ugma kita, asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangan, hulita siya marahayon, daan sa iyang pagkaherap, sagod pa man. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagod pa man. Sa ikadwang babasahon, pinapahayag kay Juan ang mga patutuo na si Kristo makapangyarihan asin buhay sagod pa man. Minsan sa sakit na sa iyang mga inagihan, si Juan tinawaning kusog asin isog buot na ipahayag ang marhay na bareta. Ipinapahayag sa mga babasahon na si Jesus naghihiro sa tahaw kang mga kadipisilan na inaagihan kan sa iyang mga parasunod. Hinanyugon po niya to ang ikaduhang babasahon.
Pagbasa halis sa libro nin Kapahayagan. Ako, si Juan na sa indong tugang, huli sa pakisumaro kay Jesus, kadamay nindo sa kasakitan, asin sa pagtios na minaabot sa mga kaayon sa kahadean niya. Itinapok ako sa isla kan Patmos. Huli tayo pinaghulit ko ang tataramo nin Diyos, asin ang patotoo kayan ni Jesus. Kan aldaw nin kagurangnan, napanaw ako kan Espiritu, asin nakadam ako sa likudan ko, nin makusog na tingog, lagaro tanog nin trompeta, na nagsabi sa ko, isurat mo sa sarong libro ang nahiling mo. Nagsalingoy ako, tanganing hilingon kung sisay itong nagtaram sa ko. Ang nahiling ko 7 kandelerong bulawan. Sa taho kan mga kandelero, nakatindog ang garutawang nakagubing, nin halaba, sagod sa bitis, sasin may pahang bulawan sa iyang daghan. Kan mahiling ko siya, garugadan akong natumba sa pamitisan niya. Halagad, dinutaan niya ako kan sa iyang toong kamot, saka sinabihan ako, Dai ka matakot, ako an inot asin an huri, an nabubuhay, nagadan ako, alagad ngunyan, buhay ako sagkod paman. May kapangyarihan ako sa kagadanan asin sa Hades. Kaya isurat mo ang mga bagay na nahiling mo, ang mga nangyayari ngunyan, saka ang mga mangyayari ngapit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po. Alleluia, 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 alleluia. Kagurangan ni kaan, dadanikaan ka. Totoohan, ikaan buhay nin ginapan. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurabayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi kan Domingo man sa nang ito, nagtiripon ang mga disipulo, binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda, huli sa takot ninda sa mga Hudiyo. Danga naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapas sa indoan katuninongan. Pakataram kaini, ipinahiling niya sa indaan sa iya makamot sa kahirog. Ang mga disipulo na pano nin kaugmahan, pakahiling ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda sa Jesus, mapas sa indo an katuninongan. Siring na ako sinugo kan Ama, sinusugo kuman kamo. Pakataram kaini, hinangusan niya sinda sa kasinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo, ang kiisay man nakasalan na sa indong patawadon, napapatawad. Ang kiisay man nakasalan na dai nindo patawadon, dai napapatawad. Si Tomas, saro kan 12 disipulo, dai ninda kaiba kan mag-abot sa Jesus, kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo, nahiling mi an kagurangnan. Alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagkod dai ko nahihiling an luho kan mga pako sa sayang mga kamot, asin ikalaog dyan an sakong muro, dangan an sakong kamot sa sayang hirog, day ako matubod. Pakalihis nin sarong simana, nagtiripon giraray ang mga disipulo duman sa laog kan harong,
kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapas sa indo an katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilngan sa kong mga kamot, asimbog takan digdi an sa imong muro. Dangan laugan an kamot mo sa sakong hirog. Day ka magduwa-duwa kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka huli tanahiling mo ako, paladan ang mga minatubod maski dai nakakahiling sako. Dakul pangangalasan ang ginibo ni Jesus na nahiling kansayang mga disipulo, alagad day nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Kristo, ang aki ning Diyos. Na sa paagi kang pagtubod nindo sa saiya, magkaigwa kamo nin buhay. Mga tugang marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na pagkaaga po sa indugabos mga tugang. Ikaduwang Domingo kan panahon nin pagkabuhay liwat. Siring mga tugang, ang Domingong ini ipinapanungod bilang Domingo kan Diyos noon na pagkaherak. Ipinapagirumdom sa satuya mga tugang na puon sa kapinunan hanggang saan kagurangnan na buhay liwat sa mga gadan. Ipinapahayag kay ni ang dakulaon na pagkamuot pagkamuot na nagdadara sa pagkaherak kan satuyang kagurangnan. Mga tugang, ang debosyon na ini, pinagtawan or pinag-establish ni Pope St. John Paul II kang taon 2000 kan si Sister Faustina Kowalska sa iyang pinag-canonize. Si Sister Faustina, kung sa tuyang matatandaan, nakaresibi po nin bisyon hale ki Kristo kan mga taon na 1930. Sasadol na ibalangibog ang debosyon sa Diyos no na pagkaherak. Nata po, tanganing tawanin doon asin ipamidbid, padagos na ang tawo magtiwala asin mga tugang magpaubaya sa pagkaherak na Diyos noon kan satuyang kagurangnan. Siring man dahil ang kinaban, ang katawuhan, padagos ng nahuhulog sa pagkakasala. Kaya padagos na ipinapagirumdom na ang pagkaherak nin mahal na Diyos, ang sa iya po nadakulao na pagkamuot, padagos na nag-uurog. Si St. John Paul II, midbidman mga tugang na Apostle of Mercy, binawian in buhay, kang 2005 Vigil of the Divine Mercy Sunday. Pinapahiling kay ni na ang langit pinag-apermar ang debosyon sa Diyos noon na pagkaherak. Mga tugang, totoo mananggad na ang Diyos pagkaherak ang sin pagkamuot. Naangay ng gayo ang satuyang mga pagbasa sa Domingong ini.
kung sa tuyang susoy-suyon asin hilingon ang mga babasahon, padagos mga tugang, pinapagirumdum kita na ang Diyos pagkamuot asin pagkaherak. Si Jesus mga tugang, daysa na po nagtatao nin kaugmahan, alagad ang kaugmahan na ini pinaghahagad sa satuya na ihiras ang pagkaherak. Ang mga disipulos nakamate nin pagkaherak, kaya ang saindang puso naglalaad ihiras ang pagkaherak sa gabos. Sa enot na pagbasa, mga tugang, nadangog niya to ang binasa hali sa libro kan gibo kan mga apostoles, na ang mga disipulos, mga tugang, na kang enot takot, ang mga disipulos nagtarago, mga tugang, dahil sa saindang takot na sinda naman ang isunod na gadanon. Alagad kan an kagurang nan nabuhay liwat, asin ma-eksperyensya ninda ang sayang dakulao na pagkamuot, sinda mga tugang nagruluwas, naging agihan kan biyaya, asin pagkaherak nin mahal na Diyos. Ang pagkaherak ni Kristo, tinaawan sinda nin kusog, tinaawan sinda mga tugang nin isog, tangani sindaman maging agihan, maging channel kan pagkaherak nin mahal na Diyos. This is now then the challenge sa satuya gabos. Kita mga tugang na mga binunyagan, kita mga tugang na nagtutubod ki Kristong buhay, iyo man ini an agyat kang enot na pagbasa sa lambang saro sa satuya. Nakita man po lugod, maging agihan kan biyaya. Kita man lugod magpartisipar sa pagkaherak asin pagkamuot nin mahal na Diyos. Nakita ang mga binunyagan, agihan kan pagkaherak nin mahal na Diyos. Makamundo man ugaring isipon na minsan sa satuyang moderno asin presenteng panahon, nata daw po nangyayari ang kaisipan asin katotohan na kapwa Kristiyano, kapwa Katoliko, naggagapuan kan mga karatan kan lambang saro. Urog ng gayo kon satuyang ikalagkalag, ang satuyang pagiling sa panahon na ininin eleksyon, mga tugang. Kapwa Kristiyano, mga tugang, naggagapuan kan mga manlain-lain na karatan. Imbis na maging agihan kan biyaya asin pagkaherak, nagiging instrumento tanganing magwasak, instrumento tangani mga tugang magpartisipar sa gibo kang demonyo, bako gibo kan Diyos non na pagkaherak. Lugod, iyo ini ang magayunon mga tugang na pangapudan sa lambang saro sa satuya. Sa satuya naman na pagpuon kan panibagong simana na maabot, mga tugang, let us be instrument of God's mercy. Sabi ni San Francisco de Assis, let me be a channel of your peace. Let me be a channel of your mercy. Let me be a channel of your love. Iyo man ini ang magayunon na pamibion, mga tugang, kan lambang Kristiyanong binunyagan. Sa ikaduwang pagbasa, nadangog niya to, mga tugang, an istorya ali sa libro nin Kapahayagan. Si Juan sa sayang pagpahayag kan Ebanghelyo asin kan pagkaherak nin mahal na Diyos, nakamati or mga tugang pinag-exile, itinapok sa harayong lugar. Alagad sa momentong ito, mga tugang, an kagurangnan, padagos tinauanin kusog si Juan, padagos na pinakusog, tanganing siring siyaman, padagos na maghiras kan karahayan asin pagkaherak.
Day siya mga tugang nagluya sa pagtubod ki Kristo na nabuhay liwat. Alagad sa tahaw kan mga manlain-lain na persekusyon, mga manlain-lain na mga pagbalo, padagos na naglaad an sa iyang puso, tanganing ihiras an magayuno na istorya kan kaligtasan, asin magayunon na istorya nin pagkamuot sa Jesus na buhay liwat sa mga gadan. Magayunon na pangapudan sa lambang saro sa satuya. Nalugod arog kihuan, day kita magdisuspirar, mga tugang arog kihuan na minsan nakakamati kita ning mga pagbalo, totoo, day ini mawawara, mga problema asin kasakitan sa kinaba na ini, mga tugang arog kihuan, padagos man lugod maglaad an satuyang mga puso, ipahayag, ihiras an pagkaherak nin mahal na Diyos. Si Juan nagtiwala ki Kristo. Magayunon mga tugang sa ladawan kan divine mercy. Pinagsabi ni Kristo ki Sister Faustina sa litrato or sa ipipintang litrato ikaag sa baba, ang tataramon, Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Magayuno na agyat sa lambang saro sa satuya, sa mga panahon nin kadipisilan, arog kihuan, sa mga panahon nin persekusyon, arog kihuan, sa mga panahon, mga tugang, nakita naglalakbay sa diklom, one beautiful mantra, one beautiful prayer that we can say to the Lord, Jesus, I trust in you. Sa inpakitamaduman, mga tugang, sabi ngani sa Salmo, minsan ako maglakaw sa tahaw nin kadikluman, dai akong maaasahan, dai na akong kakatakutan, kung ika, uya sa sakuya. Kung nyaon sa tuyan kagurangnan, kung kita mga tugang nagtitiwala sa pagkamuot asin pagkaherak nin mahal na Diyos, sabi ni Pedro, sain pa kami maduman kagurangnan, nyaon sa imo ang buhay na daing kasagkoran. It is not the well of this world, bako po ang kayamanan kang kinaaban ang magtatao sa satuya nin tunay na kaugmahan. Bako po mga tugang ang puder, ang kapangyarihan kan kinaaban. Dadarahon sa nakita kaini sa pagkawarasak asin pagkawaratak-watak. Alagad magayunon na imbitasyon kan Dominggong ini. Always trust in Jesus. Beautiful prayer. Jesus, I trust in you. Dahil nakitang ibang aasahan, dahil nakitang pwedeng dumanan, mga tugang, kay Kristo sana, na maski ang kagadanan sa iyang dinaog, tanganing ipagirumdom sa saimo, na ika namumuta ning Diyos. Tanganing ipagirumdom sa saimo, ipagirumdom sa satuya, mga tugang, that no sin, no death can stop the flow of God's love and mercy sa lambang saro sa satuya. Iyan asin mga tugang ang katutuohan, testamento, kan pagkaherak asin pagkamuot nin mahal na Diyos. Sa Ebanghelyo magayunon na ipinapagirumdom sa satuya, si Kristo, mga tugang sa tahaw kan takot kan mga disipulo, linaog niya sa tahaw kan saindang pagdududa, nagpahiling siya sa tahaw kan saindang pagkaluyanin buot, padagos mga tugang na si Kristo nagpapahiling sa sainda, pinapagirumdom na siya pagkaherak, siya pagkamuot. Sa lambang pagpahiling ni Kristo, magayunon ang sayang sinasabi, mapasaindo an katuninongan. Mga tugang sa Dominggong ini, magayunon man na patuninungon ang satong buot, patuninungon ang satuyang mga namamatean, asin magrani kita ki Kristong kagurangnan, padagos na magtiwala sa sayang pagkamuot, padagos magrani
sa sayang pagkaherak, padagos magrani ki Kristo na nabuhay liwat sa mga dan. Siring sa panahonin mga kadipisilan, day niya to kalingawan, banggiton, an magayuno na pamibion. Simple prayer, Jesus, I trust in you. Amen. Matindog na po. Ipahayag tangunyanan sa tong pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos, Diyos. amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurang nanas si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin amon dagikan sa ama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki da ilinalang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nilaman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa Ama, sa Espiritu kan aki niyang nabuhay liwat, tanganing mamatay antas siya sa satuyang buhay. Paumayan kita sa satong mga pagduwa-duwa, asin pakusugon ang satuyang pagtubod, ang satuya pong simbag sa lambang pag-arang, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan, mapano kan Espiritu kang kagurangnan na nabuhay liwat, asin maging saksi sa bagong buhay para sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamibig. Tanganing bilang sarong banwaan ng pagtubod, mabuhay kitang dusay kay Hesu Kristo bilang nangungurog na patotoo kan sa tuyang pagkamuot sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mamidibidan ta sa mga lugad kan hawak ni Kristo na ang mga biktima ng kadukhaan, kawaran ng trabaho asin krimen. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satuyang komunidad, mapakusog ang buot asin maginhawahan, huli kan sa indang pagtubod kay Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magpahingalo sa katuninungan, kaibaan Diyos sa paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Hagado niya to sa Ama na ipadara ang Espiritu nin kadunongan, urog ng gayo sa mga mapili, kan panibagong pastor kan simbahang katoliko. Lugod padagos na maipahayag kan bagong pastor ang pagkaherak asin pagkamuot ni Kristo sa paagi kang simbahan sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. O Diyos, sa muyang Ama, tabangi kaming magsarig asin magtiwala sa saymong kusog, asin matinios na maghalat sa kapahayagan kan saymong kabutan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
asin mamanalun sa muyang aon kahadean na langit nun. Magpamigbi kamo mga tugang, tanganingan sako asin ang saindong atang, magkanigong ako oning Diyos amang makakamham. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimahera kami na kuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan, tanganing ang mga binaguhuli kan pagtubod sa imong ngaran asin kan bunyag, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos na danay asin minsan saen. Na ikakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niyan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ning mga hubog, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Palada namin naigit sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, murabo ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabot, nagpaubayas sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat pinakini. Itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, naidudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini.
tay niyang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod, At pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na ikamahagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kay ning tinapay nin buhay asin kay ning kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na makiatubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaibakan sa mong obispo si Joel asin kan gabos na klero. Girumduman sa imong surugoon si Francisco na inapod mo hali sa kinaaban na ini, tugot mo na sa iyang na siyang nakisumaro sa kagadanan na siring kan sa imong aki, makabaing sa sayaman sa ng pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapasaindo sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamonin katuninongan. Peace be with you po. Pagsalakan hawak. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasanan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasanan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasanan kan kinaban, dawi kami ning katunin na. Pagatugang uyas sa Yesu Kristo, ang Diyos no na pagkaherak. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pinapayasin arap niya mo, inaako at sa imo, hawak kasing dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Ika ang tinapay ning buhay, ang sakramentong idinusay sa pagpabanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal, tinapay asin arak niya mo, inaako at sa imong hawak asin dugo
pagirumdum sa imong kaligtasan, asin magpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ikaw ang aming kaligtasan. Ang sakramentong nagdadanay sa pagpatalingkas sa mo sa kasalan. Tandakan ang mong tipan, tinapayasin arap niya mong inaako, at sa imo hawak kasindugo sa pagirumdum sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Sa pagirumdum sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Matindog na po. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo, nakikimahera kami na ang pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Mga paisi, magkakaigwa po kita ni ikadawang kolekta. Inot na paisi, First Friday Devotion. Huwebes, pagkatapos kang alas 5:30 na hapon, na misa, isusunod ang pakumpisal. Biyernes na aga, alas 4:30 nin aga, sagod alas 5:30 nin aga, iyo ang Eucharistic Adoration, asin kumpisal. Dangan isusunod ang banal na misa. Ikadua, ang servants of the Lord, sold as in handmaid of the Lord, hold kang Couples for Christ, Legazpi. Minaimbitar po sa gabos na lalaki asin babae na may edad 40 anyos pataas, soltero, balo, asin harayo ang agom. Sa gigibuho na Christian Life Program sa Barangay San Roque Multipurpose Hall, kada Domingo 1:00 ang hapon. Salamat po. Donations, Abril 21, 2025, Anonymous 5,000. Abril 22, Anonymous 1,000. Abril 22, Anonymous 4,500 pesos. Abril 22, Anonymous 1,050 pesos. Sarong Anonymous na 500, asin saro pang Anonymous na 500. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Parish Priest. Matindog na po. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa pangatama ni San Rafael, bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan na nama, Anak asin Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Humayat ihayag uri siya, at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papulihan,
araw at tala, siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! At isigaw